Sa Ato si Sasa sa playground. kung wala init. Wala init sa sasa Okay. and wala init sa Guys, ato ko sa boat. Hi guys, ato ko sa boat guys. See you in more. Daw habo ni Sasa. Ayun, Ayun. Unsa ni? small one. No, para sa ako friend siya. Yung mo. It's blanket. Naka-house si Sasa. Royal house. Yeah, for house ni Romy ba? Ni Kuromi? Ni. For house ni Romy. Rami. Kumori. Kuromi. Ko. And Asa maslip si Mami? kaya Here. tapat ka ni Daddy. Ma, tapat ka ni Dada. There? This one. Oo na, atas face ni Daddy. Okay, thank you. Gusto ka unsa man? Gilag ko. Mama, gilag ko ni Daddy. Gilak siya si Daddy. Sa ilok? No, hindi ba Neck. laki? Huh? Daddy, sit na. Dali ko maslip. Ay, Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Check-in sa birthday. Dada. Birthday, Dad. Happy birthday to you. Mama, scared ko sa boat. Ha? Scared. Ano naman scared? Mami, fly na ang boat. Like, ma-float. O sail. No, dili ko. Ano ba? Sail. Ana ang boat sail. Sa ocean. Ang airplane ma-fly sa sky. Okay? Ang asa imong boat? Ako boat na parking pa. Ikaw, asa imong boat? Mami, excuse me. Saan sa imong boat? Namukin. Oh, float and boat. Oh, float. Tsak, ay, bangga. Hindi ka amo mo drive sa boat. Namangga ang boat ni Mami and Daddy. Hi, Dada ko. Hi, Dada. I'm so done. I'm still like and subscribe. Wala, let's go na. Wala ta pray? Man na. Daddy, where's Dad? Dagat. Please command your angels to guide and protect. Pwede na ma, let's go. Pwede na pwede si sleep. Sa huh? Morning! Morning. Abot na ta ang boat. Wala na everybody. Bye everybody. Pwede na tamo, let's go. Pwede na pwede. Ha? Mama, na-miss ko last time, no? Oh, Yung iba, no?
CR? Kuya Dada, no? Mami. Bye-bye, Bo. Thank you. Mama, this picture sa boat. Si Sasa. Abot ko sa armok. See you there. See you there. Bye.